Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pangadyan tana pu ing nobena king kekatamung patulunan i Apung Tiago. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangamen at buska ku, sisisian ku mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran mangapalalu ku king sablang nanu. Nya pin tatantu kung matibe, e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, tatantu na ku mang magkumpisal ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng kalilim mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu kasalanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la masanting a balitang penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra, ing sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu at ipanaral ing masanting a balita, munta kayu. Pamuklat a panalangin. Itamu ngan pu. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol, at kekaming patulunan, a nung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansinan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak at mitmung kababan lub. Ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryong dikilan na ning patulunan ming apostol Santiago, Layun apangaintuliran mi sana ing samban daka at purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karing banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu, o binang tapat a disipulo ning Dibinong Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asyas ning keyang banal a iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan. Misaplala ka sana karing mal dang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at daralawan karing makamal mung relikya. Ipagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kaming ditmuman king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum da reting kekeng talasuyu, gagalangan da ka manga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu, ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut ning Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a yaduan mi king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mu't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dayat malat ning Galilea, ikit no ring aduang mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a wali na. Mibabaldug lang lambat king dayat malat. At ngana karela, "Tara, tuki ko kanaku, at gawan da kayung magliligo tau." Kanita mu rin likuan do ring karelang lambat at tinuki la kaya. Ibat karin, sinulung na pa ing keyang pamaglakad, at ikit no ring adua pang mikapatad, i Santiago, anak nang Zebedeo, ampon i Juan, a wali na. Atilu king karelang bangka, kayabe re i Zebedeong tata ra. Lalarinan do ring karelang lambat, inaus na la naman deti. Kanita mu rin, likuan de ing bangka kang tata ra, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu, king ditak a penandit, mitmung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin king mumunang aldo, siklaud ta pu. O maligayang Apostol Santiago, a king kamumulan a siwalang dimdam mu king Dibinong Maestro, inyang pilinan na kang maging disipulu na, agad mung inari king lub mu king tuki ka keya. Sikwil mung agad ing kanawan a yampang na keka ning yatu, at pati na ing pamilya mu, ban lubus kang magdaun at sumuyu king Dios. Alang kapupusan a kapasalamatan ing babie mi king mayupayang Ginu kaniting kalam a depat na keka. Sasaplala ra ka at babantug, uli ning ganap mung kapamintuan at katapatan a lub a inablas mu keya. Balamu pin kekaming patulunan ing pangakulaput mi karing silung na ning pita ning laman at ing pangasukul mi king sinta ming sarili, iyang makasumbagal king kapamintuan mi king kaburian na ning Dios at mamintu king mayupayang aus na. Pakiabutan mu sana king Ginung Dios ing matapat ming lub keya, antimo ika, ban king upaya na apatad mi at siran ing taling gagapus kekami. Uli nita, mikabus kami king sablang makaibie batabat king pamanyuyu king Dios. Pagkalaman mu na ke man metung a masampat a pamaningid king tigtig na karing kekaming pusu, ba ming apakamalan at apamintuan ing kaburian na, antimo ika, ban keta nung ayapusan da ka king pamanuki mi kang Jesus keti king yatu, makaibie na ke man keka, numabang tangal keya karing banua. Amen. Talakad ta pu. O Nuan a Santiago, mipnung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya ya na ngan maging kayarian ning kasalpantayanan. King ban nang ablasan ing pagal mu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad. Emperatris banua, indung lusuk wagas, ban na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ming Betis keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal. King bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Itamu ngan pu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Pamupus a panalangin. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran na bangnan ding pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing Nuan a Apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nandun pa. Ipanagapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Santiago, patulunan mi, balen Betis, ipanigapu mi, patatagan mu kasalpantayanan mi, saup mu ibie sa kekami ing bie at kamatayan, ikang alik at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan, ing bie at kamatayan, ikang alik at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke daralan. Santiago, Santiago. Ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabeng parati kekatamu kapilan man. Amen. Matula tamung mitipun kaniting kagatpanapunan, ban ting umpisan taya ing siyam a aldo a kekatamung pamagsadya para king maligayang kapiesta na ning kekatamung mal a patron, i Apung Santiago. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu, at ipanyawad tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Ginung Jesus, ika ing pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing minye kekami king pamamatula king katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ing kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago, king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana alang-alang king kayang pamamilatan, king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing tau, para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Misan a aldo, kabang papastulan na lang Moises ding tupa at kambing ning katuangan nang i Jetro, ing pari na ning Midian. Dela no ring papastulan na, lipat ning disyertu, at miras ya king Horeb, ing bunduk na ning Dios. At karin pepakit ya keya ing anghel ning Ginu, antimong milalablab a api, a manibatan busal ning metung a tanaman a mababa. Apansin nang Moises ing mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus. Makapagmulala iti, ngana king lub na. Bakit e ya matatampus ing tanaman, kabang mitatau ne man? Lumapit ku pa mu at lawan ku. Inyang ikit na ning Ginu king lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab a tanaman. Ngana, "Moises, Moises." "Nanu pu?" nganang mekibat Moises. Kanita ngana ning Dios, "E ka lalapit, ilukas mu la ring sandalyas mu, uling ing gabun a tutukluan mu sagradu. Aku ing Dios da ring kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob." Tikpan neng Moises ing lupa na, uling tatakut neng lawan ing Dios. Kanita ngana ning Ginu, "Wa, dimdam ku ing sainsing da ring kanakung memalen, at ikit ku nung makananu ra lang aliptan ding tau Ehipto. Mekeni, tuburan da ka king ari na ning Ehipto, ban kanita ilual me king Ehipto ing balen kung Israel." Nganang mekibat Moises, "Ninu mu pu aku a makiarap king ari ning Ehipto, at lual king Ehipto ing balen Israel?" Ngana keya ning Dios, "Patnubayan da ka, at oyni ing tanda king aku ing mitubud keka. Potang ikwa mu na lang alual Ehipto ding Israelita, samban yu ku keting bunduk." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ulitan taya pu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Pakibat. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Pakibat. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ing Ginu darapat yang kayatulan a matulid, keya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang kapagnasan, at king balen nang Israel ding dapat nang pagmulalan. Pakibat. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Ibpa, at alang makakilala king Anak, nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak, at detang birian ning Anak makakilala kaya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu, mayap at magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Kasanting na pung pamikatagun kaniting mumuna nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king piyesta nang Apung Tiago, pagmasusyan taya ing kapiesta na ning Birhen Maria ning Monte Carmelo. At masanting pu na king kekatamung pamigunam, balikan taya ing larawan na ning Birhen Maria, uling ing Birhen turuan na katamu talaga nung makananu tang makasuyu at makatupad, makatuki king bugtung nang anak, ing Ginu tang Jesucristo. At iti ya naman tikyan na at tiparan nang Santiago king bie na. Atlung bage ing buri kung ipayabut a mensahe kekayu. MPP. M, makabuklat. Ing Birhen Maria, makabuklat ya pilubluban, ban kanita, pakiramdaman neng masalese ing Apung Ginu king bie na. Uling makabuklat ya pilubluban, ikua nang mekatupad, at ikua nang minyadsad anggang kamatayan ing Birhen Maria. I Santiago, makanyan mu naman, makabuklat ya pilubluban king Ginu tang Jesucristo, king Apung Ginu. Kaya anyang damdaman ning managkat ing Ginu tang Jesucristo, gilutan na ngan ning e gana-gana at tikyan ne ing Ginu tang Jesucristo. Tandanan tamu, i Apung Tiago, metung ya karing minunang disipulus a inagkat na ning Ginu ban maging apostol na. Kaya pin, nung e makabuklat pilubluban i Santiago king paralan na ning Apung Ginu, e sana mekapanyadsad. Dapot agpang king istorya, anggang kamatayan, i Santiago, sinuku ne ing lub na king Apung Ginu. Kaya pin naman, ikua nang minyadsad. Kadua, P, panalangin. Tuturu na ning Birhen ning Monte Carmelo, ing itamu, sukat tamung manalangin. Uling ing panalangin, pakamalan kung kapatad, ing panalangin, iyugne na katamu king Apung Ginu. Kaya pin naman, metung karing debosyun a pekatanyag kekatamu Katoliko, ya pin ing misusulud tamung eskapularyo, ing brown scapular. Wa, liban keng rosaryo, itamung Katoliko, atin tamung debosyun a malalam king pamanyulud king eskapularyo. Ing eskapularyo, pakamalan kung kapatad, e ya anting-anting. Sumulud kang eskapularyo, miligtas na ka. E anti ita. Potang susulud kang eskapularyo, buri nang sabian, aldo-aldo, 24/7, agkatan na ka ning Birhen, makiapus king bie nang delanan, keti king yatu. Miligtas ya ing Birhen, uling meging mapamintu ya king kaburian na ning Apung Ginu, meging tapat ya king kaburian na ning Apung Ginu. Miligtas tamu naman nung itamu, ne, maging mapamintu tamu, nung itamu talagang ilikas taya king kekatamung pamibie-bie ing kekatamung kasalpantayanan. At nung e tamu mangadi, e tamu manalangin, e tamu makipag-ugnayan king Apung Ginu, aldo-aldo, itamu, e ta magsilbing maglikas king kekatamung kasalpantayanan, king kekatamung bie. Kaya, e tamu sasabian, "Ginu, sisimba na ke man. Ginu, gagawa na ke man." Tandanan yu, nganang sinabi ning Ginu, "E naman e gana-ganang mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub king kayarian ning banua." Deta mung makiramdam, mamintu king kaburian na ning Apung Ginu, ila ring miligtas, ila ring milub king kayarian na ning banua. Kaya pin, ing panagkat kekatamu, ne, ing panagkat kekatamu, mangadi tang alang patugut, ban kanita, mibabad tamu king diwa na ning Apung Ginu. At siguradu mu, potang mibabad tamu king diwa na ning Apung Ginu, atin yang epektu king kekatamung bie. E makanyan, lawen yu man. Alimbawa, ing ngwanang kung gamat, ibabad king marimlang danum. Metung a oras, makababad ya king marimlang danum. Na ing malyari king gamat ku, na mipatay ya. Ne, mapatay ya. Nung ing marimlang danum, atin yang epektu king gamat ku, metung yang oras makababad, ing Apung Ginu pa kaya, ala yang epektu a ginawa king yelo ampo king danum? Halimbawa, ing kaili kung gamat, sinalab ke king api, metung a oras, nanu ing malyari king gamat ku? Ne? Masilab ya. Malitsun ya. Nung ing api, atin yang epektu king gamat ku, ing Apung Ginu pa kaya a ginawa king api, ala yang epektu king bie tamu? Amen? Kaya pin, pakamalan kung kapatad, ibabad taya ing sarili tamu king panalangin, uling bisa ka't ali ka, atin yang epektu ing Apung Ginu king kekatamung bie. At i Santiago, makanyan mu naman. Meging matatag ya i Santiago, uling binabad ne ing lub na king Apung Ginu. Katataulian pi, pamipasalamat. Ngana ning Ginu king mebasang ebanghelyu, Ibpa, pasalamatan da ka. Ing, nanu, ing misteryu ning kekang kayarian, pepakit mu karing musmus a makasalikut karing mangabiasa at matenakan. Karing musmus. Ninu reng musmus? Ila ring taung mababalug. Ding musmus, ila ring taung makabuklat pilubluban king Apung Ginu. King bie tamu, pakamalan kung kapatad, bisa kang maging makabaldugan a bie, bisa kang maging masaya a bie, bisa kang maging maligaya a bie. Learn to be thankful and be grateful. Uling potang itamu, pasalamat tamu, akakit ta ngan ing eganagana, grasya ngan ibat king Apung Ginu. Kaya ini mu naman ing sabian nang San Agustin, "Everything is grace." Alang tamung tinggap keti king yatu na bunga namu ning kekatamung sariling sikanan. Iti grasya na ngan ning Apung Ginu. Ala tang bandi keti king yatu. Ing bandi tamu, metung ya mu. Nanu ita? Kamutingan. Kasalanan. O ita mu ing bandi tamu. Uling iti ing kasalanan, ing kamutingan tamu, ne, ya mung manibatan kekatamu. Pero, ring kwalta yu, manibat la king Apung Ginu. Deng titulu yu king gabun, manibat la king Apung Ginu. Deng gelingan yu, manibat la king Apung Ginu. Everything is grace. Ing menibat mu kekatamu, ing pamikasala. Kaya pin naman, alang duda, ing panagkat kekatamu, pasalamat tamu. O yan ing larawan na ning Birhen. Pasalamat siyang pasalamat king Apung Ginu. Kaya pin naman, ikua nang misadsad. O yan ing larawan nang Santiago, pasalamat siya king Apung Ginu, kaya misadsad ya. Pasalamat tamu naman king Apung Ginu, ba tang misadsad. Amen. Talakad ta pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ginu ban pakiramdaman na la ring kayadwanan ampong kapagnasan ning balang metung kekatamu. Ing pakibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king mabilug a banal a kapulungan, ing Papa, ding obispo, pari, ampon diakono, at ding sablang talasalpantaya, manatili la sanang mibie-bie anting mayap a talatuki nang Kristo kaniting yatu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing manungkulan ding balen ampon bansa, ban parati lang makiwangis kang Kristong mayap a pastul, king karelang pamanimuna karing karelang sasakupan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing daralan kasakitan ampong kapagsubukan, pati na ring masakit, ding milelele, ding biktima ning pamanalipusta, ampong kealang ustisya, ban manatili lang makataid king karelang kasalpantayanan king Ginu, sumangid ning karelang daralanan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang meyaun a bie, ban ing Ginu pagkaluban na lang alang anggang kapaynawan, at pagkaluban na lang kakarinan karin banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing panalangin ning manigapu mung balayan. Tingiran mu la ring kayadwanan da, ipagkalub mu sa karela ing aduan da, nung iti makakayap para karela. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ya sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug a banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, lalapit mi la keka reting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king kayang pamamilatan, makapibie-bie ke sana agpang king ebanghelyo nang Kristu, at makasaup mikalat king kasalpantayanan kaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sugad ampong makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinanirat nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng tinatag ing Santa Iglesia mu, babo ring pundasyun ning apostol, ba yang manatiling pekawagan ing kabanalan keti king yatu. Ipayabut mu karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni anggaman king kapilan, kambe ring sablang anghel, makisanmetung kaming darilit mitmung katapatan keka, ngaming magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ing apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami yang sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Casiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, Among Eloy kekaming kura paroko, at i Among Mark ing kekaming bikaryo porano, ampon ding diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Bayu tamu makisulu king bangketi ning Eukaristia, waga ning pangamakisut ampong buklud ning pamisan metung, antimong mikakapatad, abe-abe tang manalangin, antimo ing tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadian mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mu, at pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan na ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Matula taya pung ipakit ing kapayapan king balang metung at metung. Peace be with you. Yu ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga at pasaring alang anggang kaligtasan, king pamagmasusi mi king kapigaganakan king Apostol Santiago, magsilbi ya sanang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa mu pu. Mumuna, pasalamatan ku pu king Apung Ginu ing ikwa kung mekapagmisa keni bayu magpiesta. Anyang anak ku, mumuna kung diling magmisa, 4 o'clock in the morning. Ngeni miparanun. Bisa kai pa mu, umpisa na pa mu ning pamagsadya, magmisa na ku. So, dakal pung salamat king kekatamung kura paroko, i Apung Eloy, king kayang parochial vicar, i Apung John Paul, ding kekatang manungkulan keni king parokya, dakal pung dakal a salamat king kekayung pamangwira at kekayung pung sabla. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Bibie mi pu ing maragul a kapasalamatan kang Among Mark Manabat, a memuklat king mumunang misa ning kekatamung nobena parangal kang Apung Tiago. I Among Mark pu yang kekatang Vicar Forane king Bikariato nang San Jose, kasalukuyang kura paroko ning Santa Lucia Parish, Sasmuan. Dakal pung salamat, Among, at lagi kayu pung welcome king parokya nang Apung Tiago. Antimurin pu, buri ta la rin pung pasalamatan ding kekatamu pung mass offerers ngening aldo. Ila pin pu reng kapatad tamu ibat king Sitio Virgen de los Remedios at ding Catholic Women's League o CWL at Ladies of Charity. Palakpakan ta la pu. Bukas pu, July 17, 2025, ing kekatamu pung novena parangal kang Apung Santiago, alas 4:30 ya pu ning gatpanapun. Ing kekatamu pung Santa Misa, alas 5:30 ya pa rin pu ning gatpanapun. Reng kekatamu pung mantabe bukas king kekatamung Santa Misa, ila pin pu reng Villa Santiago, Legion of Mary, Holy Face, at Banal na Pag-aaral. Agkatan mi la pu na misulud ing karelang uniform. Pasibayu pu, bukas pu ing kekatamu pung Santa Misa, alas 5:30 ya pu ning gatpanapun. Antimurin pu, atsu la pu keng arap deng kekatamu pung Ministry of Altar Servers, mamisali la pung novenario deta pu reng panalangin kang Santiago, na mikialaga la pung 100 pesos. Den naman pung kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2025, mamisali la pung raffle ticket keta mu rin pung arap, mikialaga la pung 100 pesos. Ini pung metung ticket pu, valid ya pu for two draws pu. Ing pung mumunang draw, maganap ya pu king October 26, 2025. Deng kekatamu pung prizes, ila pin pu rening makatuki, 10 consolation worth of 2,000 pesos. Ing third winner pu, 10,000 pesos. Second winner, 20,000 pesos. At ing first winner pu, 50,000 pesos. Ing naman pung grand draw, maganap ya pu king January 11, 2026. Deng kekatamu pung consolation prize, 10 pa rin pu, worth of 5,000 pesos. Ing kekatamu pung third winner, 50,000 pesos. Ing second winner, 100,000 pesos. Ing kekatamu pung first winner, 200,000 pesos. Ayan, nung pung kayari na pu ning Santa Misa, malyari kayu pung saling raffle ticket keta pung arap, a mikialaga pung 100 pesos. Makanyan din pu, mamisali la rin pung bingo deng kekatamu pung Betis Fiesta Committee. Malyari kayu pung saling bingo card na mikialagang 50 pesos pu. Maganap ya pu iting bingo king July 22, 2025. Next week pu, aldo Martes, maganap ya pu king Betis Covered Court around 6:30 PM pu or 7 PM. Agkatan da kayu pung suportan tala reng aktibidades a misadya para ngening banuang kapiestan. At para kareta pung bisang mamie saup o donasyun, ban mas lalu pung maging masaya at maulaga ing kekatamung fiesta, malyari ko pung makipag-ugnayan karing kekatamung Betis Fiesta Committee 2025. Ita mu pu, dakal pung salamat. Talakad tana pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Duku yu pu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ing Ginu, telakad na kayu babo ring pundasyun ning apostol, bendisyunan na kayu sana, alang-alang king kabanalan ampong panalangin na ning nuan apostol Santiago. Amen. Amen. Ing Ginu pigkalub ne kekayu ing turu ampon alimbawa da ring apostol, lalam dang kayampunan, maging talapatutu na kayu sana ning Dios karing sablang tau. Amen. Maging matatag ing kasalpantayanan yu, pauli ning pamaniwala yu king turu da ring apostol. King kasaupan ning karelang panalangin, pangintuliran yu sanang miras king alang anggang balayan karing banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Ginung Dios, ning Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Midaun ne pu ing Santa Misa, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.